Assalomu alaykum, hurmatli azizlarim. Shu erkaklarni hammasi basurati umum deyaylik, sayd qilmoqqa, fursatdan foydalanmoqqa odati bor. Masalan, tojir odam bo'ldimi, qayerda pul topilar, qayerda bir fursat deb o'shanga chopadi. Agar rassom bo'lsa, yo, masalan, akkos bo'lsa, qaysi bir manzaralik aksni olay deb unga chopadi. Agar baliq tutmoqqa shavqi bo'lsa, borib 5 soat, 6 soat bitta baliq uchun sabr qiladi. Agar boshqa ishga bo'lgan bo'lsa, nimaga shavqi bor bo'lsa, maqsad bir zotni saydi uchun hamisha sargardon bo'ladi. Agar Allohdan qo'rqib, to'g'ri, axloq, mo'min, musulmon odam bo'lsa, fursatlardan foyda topib, namozlarni vaqtlarida katta duolarni olib, eng katta savob ishlarni qayerda bo'lsa, juma namozmi, xatmi Qur'onmi, qayerda bo'lsa, o'shanga topiladi. Ya'ni uni ma'nosi borki, hamma erkaklar bir zotni sayd qiladi, sayd qilishni, shikor qilishni yaxshi ko'radi. Valokin Allohdan qo'rqmay, oyindasini cho'tlamay, nima qilayotgan bir xil erkaklar bo'ladi. Alloh bizdan uzoq qilsin. Fikri, zikri qaysi raqam bo'lay, bir qizmi, bir ayolmi, shuni sayd qilsam yo shikor qilsam deb va shuni izidan chopadi. Demakki, insonlar orasida erkak kishi hamisha bir shikor, bir fursat izidan chopadi. Hamma bilgan yo'lida. To'g'ri yo'lga chopishni Alloh hammamizga nasib aylasin.